Oke, kita lanjut ke menu yang kedua. Yang ini nggak berat, nggak ringan, mungkin ini sedang ya. Basmut atau bakso imut. Oke, menurut kalian apakah ini imut? Apakah ini pantas disebut bakso imut atau tidak? Silahkan komen. Tapi menurut kalian ini menggemaskan atau tidak? Bismillah. Mantap, chili oilnya berasa, kemudian asinnya juga pas dan ada manis-manisnya dari keju. Nah, bismillah. Masuk. Akan coba satu kali lagi. Bismillah. Cuman bisa 2 karena kalau 3 nggak masuk. Bismillah.